cejna buharê ye. Newroz cejna vejînê ye. Newroz aşîtî û wekhevî ye. Newroz agirê ronahiyê ye. Newroz biratî û yekîtî ye. Newroz bedena mezlûm û bêrîvana ye. Newroz doza şehîdan e. Newroz cejna Newroza we pîroz be. Ev cejna Newrozê ye. Newroza Kawayê Hesinkar e. Newroza vejîna Rêber Apo ye. Pîroz be li şervanên YPG û YPJ pîroz be. Li Hêzên Sûriya Demokratîk pîroz be. Agirê Newrozê ye. Agirê berxwedanê ye. Ev agir wê bibe agirê rizgariya Efrînê. Ev agir wê bibe agirê rizgariya Serêkaniyê. Şahiya Newrozê pîroz kim ji her hest û dil û can, bi çîçek û nergizan, bi şîlan û gurçekul, bi saz û bi awaz û dengê fîxanê bilbil, rojê we her şahî bin, nemînin ev derd û kul. Newroz întifadet mezlûm Doxan e. Newroz miqamet selam wel hurriye. Newroz remze Heftenîn we Garê, remze Efrîn û Waşîkanî. Newroz qel'et sumûd Rojava. Newroz jehr rebî' wel miqaweme. Newroz serxet demokratiye kul am ve entum bi elf xeyr. Ev agirê berxwedanê ye. Newroz ruhê miqaweme. Newroz ruhê miqaweme şimalî şerqî Sûriye. Bi ruhê Newroz senuherrir Efrîn. Bi ruhê miqawemet Newroz senuherrir Serêkaniyê Ras el Eyn. Tehya miqawemet YPG YPJ Qesed. Bilîlînên eyadî li fewq li fewq. Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana Qesedê! Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. أعلى هذا الصوت أعلى. Rêber Apo ye. Hezar silav ji şervanên YPG. Hetanî zindana Îmralî ji rêberê mirovahiyê ye. Ji Rêber Apo re. Ji berxwedana Garê re. Ji berxwedana Heftenînê re. Ji gerîlayên Serêçiyan re. Îro cengar û metê ye, li Qendîl û Heftenînê ye, dengê dahola cengê tê, kumkuma Dicle û Feratê ye, mizgîniya azadiyê tê, mizgîniya azadiyê tê. Em şagirtê Qendîlê ne. Şagirtên felsefeya Rêber Ocalanê ne. Şagirtên ronahiya Rojhilata Navînê ne. Şervanên YPG û YPJ ne. Hêviya gelê bindestê ne. Hêviya şehîdên Rojava ne. YPG ne û YPJ ne. Li erd û ezmanan YPG ne û YPJ ne. Difirim bê ceng û pev, bera şahîn û bazim, kî firata jînê me, şervan im azadxwazim. نرحب بكم واصرار شعب العفرين الابيه على التحرر نلقي عليكم السلام من قلب شعب لا يرضخ للاستسلام من مهد الحضارات من عاصمة الحب واشوكاني الخالدة صباحكم دائما نوروز بروح المقاومة والانتفاضة التي يرسمونها نسور شمال وشرق سوريا من قلب الأمهات السلام وأبناء الشهداء السلام لكم أيها الشعب العظيم تحت الشعار كل مكان قارئ وبكل مكان نوروز نهني ونبارك هذا اليوم المقدس لصاحب والفكر الإنساني. الإنسانية القائد عبد الله أوجلان، ومن مدينة السلام ومن هذه المكان المقدسة نوجه التحية لحامي الأرض والشرف جريلا يبهج يبهج قسد. نوروز مبارك، لنجعل نصر هدفنا والعودة تحت شعار كردستان حرة وسوريا ديمقراطية. كل عام وأنتم ونوروز بألف خير. أوجلان ونقول له كل عام وأنت بألف خير.